Lomweli City Kusinta. But 16 pano ya going to vote again for Chakwera Kemundi Wadya Ntoliro. City Kusinta, pass extend pano, don't say, take a vote at a dark way. Bomandero my City Kusinta, pass extend pano, don't say, take a vote at a dark way. Chitago Bali Bons and the Yoma to go Pitilina, Bali Beberam, boy, put a ball to go with the go Pita. I'm Malawi with a ladies on a dark way to come hotel. Could have been this as a local, so we know, city good tickets. Me say we are we never mambandi omwe iku mangidwa ngongole za chinyamata ndizi kuperekedwa chitukukopena balipo Malawi ndate mukoza tukuvina vina kumpoto ndikumwera takwera owina wina kuzambwe ndikumvuma takwera owina wina chitukuko muchimanesh vina vina pam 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 mana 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 sem pam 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 pam. Wadya Ntoliro, Wadya Ntoliro, Kemundi, Wadya Ntoliro, Wadya Ntoliro, Kemundi, Wadya Ntoliro. Osa peketsa nyamata Kemundi, azimainda zibombo Kemundi, chigawo cha kumpoto Kemundi, Malawi yonse Kemundi, Wadya Ntoliro, kumpoto ndikumwera takwera, owina wina, kuzambwe ndikumvuma takwera, owina wina, chitukuko kumachimanesh, sem pam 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 pam. But do you think if you were still the president, the economy could have been better? Because the global economy has changed. These economic changes are global. Right. Do you think they could have spared Malawi because you were the president? I don't think so. Okay. I don't think so. Kwa manifesto mwatu taika nchito ya kuti ndalama zambiri zipite kumidzi. Ndifuna ndikupempheni kuti pa 16 September pano aliyense wa inu kacherere 6 AM kavoteni mosakayika